Mayap a bengi pu kekayu ngan. Iyabe tala pu king banal a misa deng makatuking intensyones. Kapasalamatan para kari Josefina Ricafort, Sherilyn Navarro and family, Selina and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Manalili Palacio family, Faith and Hope Home Care, Nor and Luming Yabut and family, Lopez family, Yoli Pineda, Nukum family, Aison family, Suito Kifen and Aguiluz family, Madardo Lawingco and family, Dexter and Alisa Lawingco, Jed and Jobert and family, Pandillo Garcia family, Kibalio family, Amelita Pandillo, Laila M. Diaz, Masbang and Halili family, Medardo and Esther Lawingco and family, Marco and Joanna Enesio, Lawingco Sampang clan, Minerva Nabong and family, Elizabeth Mandap and family, Melania C. Muñoz, Dante C. Muñoz, Leila M. Dizon, Mr. Albert and Lian Castro family, Annabel Garcia and family, Ligaya Bengua, Luisito Paras, Salazar family, Cortez family, Laitan and family, Dobles family, Barbesa family, Tolentino family, John Joshua Tan, Vina Tolentino, Enriquez and Tanueco family, Alice Eugenio and family, Agnes Malyari, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Granda family, Cunanan family, Racelis and Rodriguez family, Annette Mande and family. Para king kapanganakan da ri Adelaida Estanislao, Au Ocampo, Giovanni Carlo Atendido, Patrick Kenzo Nano, Silvestre David, Erica Francine Paras, Sherlyn Castro. Para king sariling kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Josefina Ricafort, Gosiang family, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Ruben and Trixie Henson and family, Adoracion M. Caringal and family, Emerita M. Vino and family, Alvin and Eileen Alcantara and family, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Medardo Lawingco and family, Mario Juanito Lawingco and family, Maria Eleanor Abuan and family, Alessandra D. Montezemolo, Ana Maria Elena Montezemolo, Alberto Montezemolo, Dennis S. Dayrit, Joan S. Dayrit, Dairy Zimbilio family, Bobby Cortez and family, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Luz Aison and family, Richie Kilala and family, Mylene Paredes and family, Seng and Gadi family, Rex Frida Villanueva and family, Rowena Nano, Raquel Endo, Rogie Enriquez, Raymond Arcilia and family, Mikey Enriquez, May Sunido and family, Rowena, Joel, Gabriel, Colleen, Aiden Coronel, Eduardo Granda and family, Chris and Leah Jacobi, Rizalean Granda, Maricon Cortez, Ed and Lou Paras, Emer and Lydia Paras and family, Rhea Jane and Ryan De Leon and family. Para king malagwang kapaldanan da ri Freddy Pacho, Flor Malit, Consolacion Yabut, Eliza Yabut, Edith Mercado, Marian Elmida, Ronald Paruli, Glenda Cerdeñola, Raquel Ignacio, Jennifer Evangelista, Jose and Belia Gadi, John B. Gotan. Pangadi tala naman pu deng kaladua da ri Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Loretta Macabali, Marvin James Williams, Thelma Matilde Priscilla, Adelina Antonina Joseph, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Fadric Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Sister Amelia Sarmiento, OP, Regina Dicaico, Julian Dicaico Jr., Ruben Henson Sr., Constancio, Escolastica, Jesus, Roelio, Ernesto, Pedro, Romeo Caringal, Leticia Lotivo, Emilio Manalili, Natividad Manalili, Elsa Manalili, Abundia Cunanan, Jovita Laison, Hermenegilda Manalili, Ernesto Palacio Sr., Renan Borjos, Narcisa Palacio, Magdalena Rapanan, Jorel Palacio, Alexis Manalili, Crispin Paruli, Boy Viray, Seferino Nunag, Urbano Gomez, Romana Gomez, Elpidio Puno, Lucena Puno, Lourdes Hulao, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Engineer Jose S. Mangiliman, Geraldo S. Mangiliman, Armando Mercado, Helen Valencia, Rustica Manarang, Ernesto Manarang, Benita Manarang, Evelyn Pelayo, Juanita Antonio, Bienvenido Antonio, Ernesto Canlas, Tito Saldi, Justin Yutuk, Isidro Vicente, Patrick Jonas de Guzman, Juana Pelayo, Rustica Pelayo, Nida Masbang, Ponciano Masbang, Loteria Galang, Leovigildo Sonsa, Florencia Sonsa, Reynaldo Villa, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aizon, Amelia Giao, Ignacio Giao, Carlos Quilala, Alexander Quilala, Edwin Cambao, Alberto Yambao, Lucia Rason, Eduardo and Estelita Giao, Michael Ginto, Bong Dungca, Josefa Leon, Dionisia Pedro, Danilo Ching, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Domingo Coronel, Corazon Castro, Enrique Coronel, Lolita Ronquillo, Aida Granda, Carmencita Talmage, Rodolfo Garcia, Generoso and Corazon Paras, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king pakalulu ning Ginu. Deng magmisa tamu pu, i Reverend Father Rafael de la Cruz at Reverend Tedley Villanueva. Uling Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ngening mumuna nang aldo ning banua, piyesta ne pu ning solemnidad nang Maria, antimong Indu na ning Dios. Palingap tamu sana kang Maria uling indu taya naman. At balu tamu na nung ima taya, siguradung e na katamu paburen. Siguradung lingapan na katamu. Antimo pa magsadya tamu kaniting banal a misa, ganakan tala pamusyan deng meging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing mumuna ming gawan kaniting bayung banua, iya ing mitipun kami ban pasalamatan na ka, kambe nang Maria, pagmulalan mi ing pangabait na ning kekang Anak, at kayabe ning pastul, sasamban mi ya at papasyag ing lugud mi kaya. Kapamilatan ding panalangin ning Indu ning Dios, katmu na kami karing kekang kanuanan at pagkuluban meng kapayapan ing kekaming yatu king aldo ngeni at kekaban na niting banua. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da, neng babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkalubanan kapayapan. Makanyan deng sambitan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian, ika sana ing purian na ning meto sikluban. Papanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya ing metung a babai, at mibiebie ya lalam ning upaya ning batas da ring Judio, ban alang atbusan detang atyu king sakup na ning batas. Ban ing malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan, king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ing Dios ing Espiritu at ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Kanitang minuna, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan, kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalita ya kekatamu, kapamilatan ning keyang Anak. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Lucas. Inya marapal lang minta ring pastul karing Belen, at ikit de karin i Maria, i Jose at ing bingut, a maake ra king lalabangan. Inyang atangalan da ita, pemalita ra ring sablang dimdam da tungkul king anak. Ding sablang mekaramdam, mengapamulala la ketang belita ra karela ding pastul. I Maria pintindanan na iting sabla, pibule-bulayan na king pusu na. Meko na la kanita ring pastul, paligayan de't pupurian ing Dios king sablang dimdam da at tengalan. Yang ya itang sinabi na karela ning anghel. Kalabas ning paruminggu, inyang miras ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalaguan deng Jesus, ing lagyung binie na kaya ning anghel, ba ya pa ipangagli. Iti ing mayap a balita ning Ginu. Peligayan de't pepurian ing Dios karing sablang dimdam da at tengalan da. Happy New Year pu kekayu ngan. Palakpakan tayu pu ing Apung Ginu kening year a ini, ampo king daratang a banua. Mitanam la king pamiisip nang Maria at mibule-bule ya. She ponders all these things in her heart. Ngeni pung vigil tamu, ampo pu bukas, pag-celebrate taya pu ing Solemnity of Mary, the Mother of God. The Maternity of the Blessed Virgin Mary, ing pangaindu na, ing motherhood na pu. Menibat ya pu ini ketang year 431, keng Council of Ephesus. Karin ya pu formally me-declare na i Maria, indu ne ning Dios. Indu ne ning Dios. At ngeni mu rin pu, ing 55th World Day of Peace. World Day of Prayer for Peace. Nanu pu, usually pu, atin la pung message deng ing Santo Papa kareng pung aldo makanta. Ing sabi na pu, payabut na pu kekatamu Pope Francis, metung yan pu. Intergenerational dialogue. Nanu pung buring sabian na ning intergenerational dialogue? Sabi na, we can firmly rooted in the present, now, in the present, and from here, revisit the past. Itang minuna, makananu ya pu ita, and look to the future. Revisit the past. Makananu ya pu ing revisit the past? Learn from history, sabi na pu. Let us learn from history. Dapat, mababiasa tana king mangapalyari kekatamu. Learn from history. Kadwa pu, heal old wounds that at times troubled us. Nanu la pu retang old wounds a dadala tamu pa? Magmula kanita anggang ngeni, mayari ne pung banua. At lub tana keng 2022, let us heal old wounds, retang lumang sugat, at pidala-dala tamu pa. Katlu pu, sabi na, to look to the future in order to nourish hope. Banta mikapag-asa tamu. Receive hope and share hope. Makananu taya pung a-enjoy ing bayung banua? How do we enjoy this year in such a way that our hope will remain and that we can serve the Lord worthily? Mumuna pu, abalu yu ne pu ini. Mumuna, be positive. Be positive. Bista man pu medyo masakit at darakal no naman pu reng Omicron, ne pu, darakal ne naman, ne pu. Bista man pu makanta, be positive. Dimdam taya pu ing mumunang pamamasa. Sabi na pung ning Apung Ginu kang Moses ampo kang Aaron, assure na katamu ning bendisyun ning Apung Ginu. The Lord assures us with His blessing. Mibie-bie tana pu keng yatu, sana pu ali pu puru kamua ampong pamisuspetsa, e tamu pu puru negative. Sana pu, bilang Katoliko, i-share taya pu ini, at sabi na pu Pope Francis, dalan taya ngan pu keng dialogue. Adalan taya pu yan keng dialogue. King masalese, pamisabi. Sabi na pin pung Saint Francis of Assisi, San Francisco ning Assisi, sabi na, ketang Prayer of Saint Francis, nanu pung sabi na, where there is hatred, love. Nung ating, ano ing hatred keng, nanu pung hatred keng Kapampangan? Yaman. Kamua pu. Sabi na, nung atin pu kanung kamua, nung mimua ka, nanung karampatan na pu nita? Lugud. Hatred, love. Where there is injury, nung mekasakit ka, mekapanasakit ka, o me injury, pardon. Patawaran me. Where there is despair, nung malungkut ka, nung melalako ka salpantayanan, true faith. Among makananu la reta, nung kayu magumpisa. Magumpisa tamu pu, basan, bagya-bagya, umpisan taya pung basan ing Bible. Karin tamu pu magumpisa. Kasi ita pu ing pekarut tamu. Makananu taya pung aintindian ing kekatang kasalpantayanan, we need to read the Bible. Ing Bible pu. E ya pu makadisplay ing Bible tamu. Ing Word made flesh, ing Bible, ing amanu na ning Ginu, dapat pu babasan taya. Among buo pung Bible, ali pu, siya metung mu pung verse per day. Ita pu ing gawan tamu. Ita pu ing maging root tamu para akamtan tala retang ketang pangadi nang Saint Francis. Kadua pu, mie simple at e sobra. Makananu ya pu ita? Muna pu, external. Lawen tala pu reng cabinet tamu. Ampo pu reng, pota marakal tana pu malan. Ne pu, sapak ne pu, manyukan ing cabinet. Punu na pu ang cabinet. No? Kadua pu, reng stocks tamu, reng grocery tamu pu. Pota ma-expire na la. E tala pu di-display mu, ne, lalon tala, maranup tamu, ne pu. Minsan makanta la pu reng Kapampangan, e, singkarakal display, ne pu. Lawen tala pu. Bakit pu, Mong? Ot kailangan mi lang lawen? Uling pung, Nung lawen tala pu reng kapatad tamu keng Visayas, Mindanao, keni mu pu. E pa pu keng lual tamung bale, marakal pu ing mangailangan at daranup. It's time and start the year and share, let us share and be generous. Interior, pamilubluban pu ini. Live an uncluttered life. Having space, let us put space, espasyu keng pusu tamu, king, para king Apung Ginu. Para mu pu king Apung Ginu, Mong, ali pu. Adwa ya pung kayta ne, ing pusu tamu, adwa ya pung makanyan ne. Ing pung metung king Apung Ginu, ing kapitna pu, para kareng kapara tang tau. Put space for God and for other people. Katlu pu, lawen taya pu keng mayap a balita, reng pastul, nyang ikit de Jesus, asno pu katula. Ing simpleng bingut ne pu, kasi e no man pu talaga kaya kanita, simpleng bingut, pero asno katula, pemalita da. Makanta tamu sana mu naman pu. Lawen taya pu keng bie tamu, bista man masakit, find an avenue in our life to have a joyous heart. Kasi pu, nung puru ka negative, masakit pu ita. Masakit pu. Find avenue keng bie tamu to have a joyous heart. Kareng mangalati pung bage, kalupa da pu reng pastul. We too can easily please the Lord through little things. I Saint Therese of the Child Jesus, makanta ya pu. Kareta mu pung mangalating bage, maglinis ya, offer ne pu yan keng Apung Ginu. Kareta mu pung simpleng bage, i-offer tala. Dapat matula tamung gagawan tamu ita. We do these little things king lugud, with love and devotion. Wherever, agyang nanu pa pung sitwasyun, nung nukarin tamu atyu. Keng workplace, keng bale, keng pisamban, keng lual, agyang nukarin pu. With love and devotion. Kapat pu, lawen taya pu ing Indu tamu, ing Birhen Maria, a pag-celebrate tamu pu ngeni ing kayang kapiestan, ing pangaindu na, itagulaling ta pu ing sarili tamu, na saupan na katamu sanang mangadi king Apung Ginu, para gabayan na katamu ning Apung Ginu. Nanu pung sabi na, nyang delawan na ning anghel, na malyari kabud kanaku, anting king kas mung amanu. Let it be done to me as you have said. Happy New Year pu of the Lord, at maligayang bayung banua pu kekatamu. Katataulian pu, ini pu sana ing maging pangadi tamu ngayung bayung banua. E ya pu siguru masyadung dimdam nandin keng munang pamamasa. Ne pu kasanting, sabi na pu, bendisyunan na kayu sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na, at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at dinan kayapan. May the Lord bless and keep you. May the Lord let His face shine upon you and be gracious to you. The Lord look upon you kindly and give peace. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King saup ning Nuan a Birhen Maria, maus ta king Ginu, ban itugtug na ing kayang kanuanan karing sablang anak ning Dios king mabilug a yatu, pakibat, Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, itugtug me ing kekang grasya king Santa Iglesia, ban ing kabilugan nang balayan ning Dios sumulung ya king kasalpantayanan, at kapanaligan. Ban mika pamisan metung at pamitambayan, pilatan ding mamuntukan at ding laiko. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mo ring sablang pari at relihiyosu. Ban mibie-bie la agpang king ebanghelyu at ipasyag de iti, ban ding pusu ra mibuklat la king balang metung, ban migitdong lingapan ding pekamalati at tauli. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mo ring sablang pengari, ban maging tapat la at malugud king metung at metung. Anting nung makananu kang tapat at mamulub karela, ban ikablas da ing sarili mung lugud karing karelang anak. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan me ing kekaming bansa, ban mika hustisya busal mi. Kapanintunan para karing sabla, ban ding e gana-gana, mika pamikatagun la karing likas nang pibandian at kapayapan, at pamisan metung king kekaming pamiyayaliwa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mo ring magdulap at ding magduda, ding masakit, ulila, mebalu, ding malungkut, ding sablang mamusan karing mabayat nang karga ning bie. Dinan mong kapanaligan. Ipayabut mung ipakit king kekang balayan ing lugud mu karela. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panuanan mu kami at ingatan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, bustan mu ing banuang iti maging metung yang banua ning grasya, kapayapan at saya para kekami ngan, ban ayarapan mi ring paintungul king mitmung kapanaligan at mibie-bie kami king lugud mu ngeni't kapilan pa man. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ban ing kaku at kekayu daun a matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagmasdan mi kaniting panaun ing umpisa na ning kekaming kaligtasan, kaniting kapiestan nang Maria, a Indu na ning Dios. Aduan mi king ing kekeng kaligtasan, miras king kayang katuparan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, a lubus mayupaya. Kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryo, ing Nuan a Birhen Maria, kigli ne ing bugtung mung Anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Ya ing alang akilalang lalaki, meging metung yang indu, ya a menganak, menatili yang birhen. Nanu pin tula ing kaya king aduan mung sunsun a kalam, mitmu yang kapagmulalan king kayang pangaindung birhen, a mitmung tula ing pamibait na king mengamus. Kapamilatan na ring anghel karing banua, yampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang masaya la karapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana ing suala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuan ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makayu mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mung daraun mi keka, iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pakumbaba ming pagamuan kami ngan sanang misulu-sulu ing katawan at daya nang Kristo, at ipunan na kaming ating metung ning Espiritu Santo. Ganakan mu, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ing sablang pari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawa at mananayan subling mie, ing sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, ing papurian da ka at parangalan, ing mangga man king alang angga. Tumung metung a pamilya ning Dios, manalangin tamu ngan ngeni king Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, lugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang mananaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Inya ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, umye ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Tiklod tamu pu. Panalangin nang Papa Francisco king pandemya. King mitmung kapakumbaban, aduan ta king Dios na sana pupusan na na iting pandemya. Alang anggang Ibpa, bang ausan me pansin ing tau, pepatuknangan me saguli ing kimut ning yatu. Pepatahimik mu ing kainge a ikami mismu ing makirapat. Pepagkulungan mu ke bale mi, bang panintunan da ka ngeni. Pepakit mu kekami ing alang kwenta, ing upaya at sikanan mi. Mibagsak ing ekonomiya, mengasara la ding pipagobran, dakal mengalako obra kekami. At siniklod keng pasibayu, bang manyad milagru, uli na ning daralanan mi. Pigmaragulan da ka at inisip ming ing sablang atyu kekami, ibat mu king sariling kapagalan mi. Akalingwan mi na nung nanu kami ngeni at nanung atyu kekami, ibat ngan keka, at uli na ning grasya mu at pakalulu. Siguru, Ginu, iting kapagsubukan daralanan mi, yapin ing pakalulu mu, dapot makapanpan mu. Siguru, iting virus, metung yang paralan mu, balang dalise at luminis ding kaladua mi, bang makapagbalik keka. Mananu sang, pauli na niting panalangin, misasanmetung ke pusu, at mitayid king panalangin. Manyad keng pakalulu mu at kapaldanan kaniting virus. Sana, Ginu, ilako mu ne iting virus king yatu. Ibpa, e ka sasawang manaya kekami. Patawaran yu kami neng e mi pansin at e ke makiramdam king aus mu. Uling megi keng makasarili at akalingwan ming ika ing Dios mi. Yagkas me ing amanu mu at mipaldan la ring kaladua mi't katawan at ing buung yatu. Iti aduan mi keka, o Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Apung mamakalulu, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu saglit para king ditak a announcement. Bukas po, January 1, 2022, meron po tayong misa sa ganap na alas 8 ng umaga. At sa Sunday, regular mass naman po, alas 8 ng umaga rin po. Maraming salamat po. Manalangin tamu. Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ipamakinabang mi king kayang Anak. Yatad na ke sana king kaligtasan, iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli mu. E ku pu balu nung nukarin ibat ing itang potang bayung banua, 12 prutas. Ninung maglabing aduang prutas kekayu keng lamesa? Nanu, ibat karing Intsik o nanu? O yan. Kailangan kanu mabilug ya. O, tana mu ala kang pera. Dalang ita. O, aku makanita, mayari agad. Fruit salad ing kakung anda, e. O, neng katakutan ku, pota mapasu ku. Kailangan ata 12 na. Do you know na in the Bible, ing Bible pu e gagamit amanung success. Ing gagamitan na mabunga, fruitful. Ne? Mabunga. You know why? Kasi ing failure, malyari yang mabunga. Failure. Atin ke pung professor keng seminary, mibagsak yang first year high school. Oneng mig-repeat yang first year high school. Manibat kanita, tinap na kaning e gana-gana, angga keng pari ya, ing number one keng klase. Pero it began with failure. Itang failure na, meging mabunga ya keng bie na. Diyan kita mu naman. Diyan sikat ka pang businessman. Atin ka naman failure. Ano itang failure ita? Mebiasa ka. Mebiasa tamu, na? So, e naman e gana-gana, diyan ing pandemic a ini. Balamu, failure ya, pero atin yang gagawan kekatamu. Wa, ikit tamu ing value na ning family, ne? Nanu pa, mialiwa pang bage, ing value na ning saup-saup, ne? So, atin yang gagawan kekatamu diang aisipan tamung negative ya, ne? Aku pin. Potang atin kang COVID, positive ya pu, ane. Isipan mu ing negative, meging positive ya. Pagmulalang keta, e. Ne. Ing negative naman, meging positive ya, masalese, ne. So, sana pu, maging mabunga ya ing kekatamung bayung banua, at sana lalu tang sumulung keng kabanalan. Talakad ko pu ini. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, mikakalugud kayu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Salamat pu.